Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'lilu jami'a salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'lilu salamahum. Berkata Habib Usman Batawi, qiyamuhu ta'ala binafsih. Sifat yang wajib bagi Allah yang berikutnya, yang kelima inilah, yaitu Allah wajib bersifat qiyamuhu binafsih, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Maksud berdiri dengan sendirinya ini, Allah kada bahajat, kada memerlukan, kada menghadangi siapa-siapa, dan kada berhajat, kada memerlukan, kada menghadangi apa-apa. Jadi bila Allah bagagawi, Allah kada memerlukan bantuan apa-apa, kada memerlukan bantuan siapa-siapa. Allah berdiri dengan sendiri, maksudnya Allah mampu. Maksud mampu di sini secara umum dua. Mampu Allah maksudnya kawa dengan sendirinya. Mampu Allah maksudnya berisi dengan sendirinya. Nah, jadi berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya maksudnya mampu dengan sendirinya. Maksud mampu dengan sendirinya, kawa Allah Ta'ala dengan sendirinya, berisi Allah Ta'ala dengan sendirinya. Inilah maksud qiyamuhu ta'ala binafsih. Jadi kawanya Allah kada bahajat, kada memerlukan, kada menghadangi bantuan siapapun, apapun. Baisinya Allah Ta'ala kada bahajat, kada menghadangi, kada memerlukan apapun, siapapun. Lalu Allah Ta'ala ini, pertama ada zat, kedua ada sifat. Allah naran sidin. Nah, zat ini bahasa Arab, kalau bahasa kitanya orangnya. Nah, orangnya ini yang pertama. Nah, di diri orangnya ini ada sifat-sifatnya. Orangnya ini nah qiyamuhu ta'ala binafsih. Zat sidin ini nah kada bahajat kepada apapun, kada bahajat kepada siapapun. Tapi kalau sifat-sifat sidin bahajat kepada sidin. Artinya seluruh sifat sidin itu berandak di orangnya. Kalau orangnya pang kada berandak kemana-mana, kada berandak kepada siapa-siapa. Tapi kalau sifatnya mau kada mau berandak di zat, di diri orangnya. Misalnya sifat ilmu, sifat ilmu itu bahajat kepada zat. Allah bersifat ilmu. Nah, ilmu Allah itu bahajat kepada zat. Sedangkan zat Allah kada bahajat kepada siapa-siapa, kada bahajat kepada apa-apa. Nah, itu maksud qiyamuhu ta'ala binafsih. Jadi bila Allah itu kawa, kada memerlukan siapa-siapa, kawa dengan sendirinya. Bila Allah berisi, kada karena siapa-siapa, kada karena apa-apa, berisi dengan sendirinya. Nah, inilah hakikat orang sugih. Yang sabujur-bujur sugih adalah Allah. Lain dari Allah, sugihnya majas. Arti majas itu khayali. Arti khayali itu kada bujur. Arti kada bujur itu memang kada ada. Khayali narannya. Perasaan aja ada padahal kada ada. Sedangkan yang bujur-bujur sugih hanya Allah. Nah, misalnya kita sudah paham semalam bahwa pada segala sesuatu, waktu bersifat wujud kemarin belajar, nah, pada segala sesuatu kita disuruh melihat akan Allah Ta'ala. Nah, di segala sesuatu itu yang nampak adalah perbuatan Allah. Kenapa bisa seperti itu? Karena memang Allah ini memang bagagawi. Dan hanya sidin yang mampu kawa berisi sehingga ada berisi gawian. Yang kawa bujur-bujur kawa sidin,
yang bujur-bujur baisi sidin, lalu kawa bagawi. Nah, bagawinya sidin ini baulah satu, bagawinya sidin ini pulang malawasakan ulahan sidin dua. Misalnya Allah maulah bumi satu, bumi ini pulang setelah diulah dilawasakan adanya dua. Nah, itu pekerjaan sidin tuh. Allah mencungulakan Haji Anang satu, becungul sudah Haji Anang, Allah lawasakan pulang cungul Haji Anang ini 60 tahun misalnya. Nah, dua, ma'adaakan alam semesta dan malawasakan cungulnya alam semesta gawian Allah Ta'ala. Allah menggawi, mencungulakan dan malawasakan itu kada bahajat dengan apa-apa, kada memerlukan dengan siapa-siapa. Memang kawa sidin sendirinya, mampu sidin sendirinya. Nah, ini maksud qiyamuhu ta'ala binafsih, asli sugih, asli mampu, asli kawa. Amun kita kisahnya nam kawa. Itu satu lah arti kada bahajat tuh. Nah, arti kada bahajat itu maksudnya. Misal pulang kita halusi sedikit, Allah Ta'ala tadi nampak pada segala sesuatu. Apa yang nampak? Gawian sidin yang nampak. Lalu misalnya ada yang menyembelih gulu ayam. Nah, pagatnya gulu ayam sesuatu loh Kak. Nah, di sesuatu itu, di pagatnya gulu ayam, gawian Allah, perbuatan Allah. Nah, tapi pada kenyataannya di pagatnya gulu ayam ada lading yang terlibat, ya kada? Penampakan mata nih, ada lading tajam yang terlibat. Nah, orang yang sudah bertauhid melihat waktu sidin yang bertauhid ini nama ambil lading, mandak lading ke gulu ayam, manggayat di situ. Orang yang bertauhid yakin, ujar orang yang bertauhid, putusnya daging ayam ini perbuatan Allah, kada perbuatan lading. Apakah Allah Ta'ala memutus gulu ayam bahajat kepada lading? Kada, dia orang tauhid tadi. Nah, kada bahajat dengan lading. Seandainya Allah hendak memutus gulu ayam tadi kada pakai lading, kawa. Kenapa kawa? Karena sidin qiyamuhu binafsih, mampu dengan sendirinya, kada bahajat apa-apa, kada memerlukan bantuan siapa-siapa. Mampu sidin. Tapi kenapa pakai lading? Nah, itu lain kisah. Lading jauh dengan pagatnya gulu ayam, kada ada hubungan. Yang ada hubungan dengan pagatnya gulu ayam Allah. Kenapa ada hubungan Allah dengan pagat gulu ayam? Karena pagat gulu ayam perbuatan Allah, lain perbuatan lading. Karena pagat gulu ayam ini perbuatan Allah, maka yang dekat dengan gulu ayam adalah Allah, bukan lading. Maka yang berhubungan dengan gulu ayam yang pagat tadi adalah Allah, yang dekat dengan gulu ayam tadi adalah Allah. Sedangkan lading kada ada hubungan dengan gulu ayam tadi. Maksud kada ada hubungan, jauh. Nah, ini orang yang mengerti qiyamuhu ta'ala binafsi. Tapi kenapa aja lading itu diasah, diparakakan ke gulu ayam, digantalakan pulang, disuruh Allah. Nah, ini orang bertauhid pian. Orang bertauhid itu mengambil lading disuruh Allah, lihati tumpul asah disuruh Allah. Di mana suruhan Allah? Di fikih sudah ada. Suruh Allah nah, amun aku hendak menggayat gulu ayam kada pakai lading, ladingnya tumpul, berdosa aku. Itu aja masalahnya. Sedangkan Allah Ta'ala memutus daging gulu ayam ini memerlukan lading kah? Kada memerlukan lading. Bahkan apa dipakai? Allah yang menyuruh. Ya Allah, ambil lading asah gawi ya gayat aja situ. Nah, tapi kan satu basic keyakinan, aku bersifat qiyamuhu binafsih. Nah, ini qiyamuhu ta'ala binafsihnya. Ini contoh lading. Lalu ketika orang bertauhid ini manggayat, inya melihat di situ ada kisah Allah, ada kisah lading.
Kenapa disebut kadada kisah lading? Karena lading ini jauh, kadada hubungannya. Tajamnya lading kadada hubungannya. Ini tauhid dulu lah, supaya kita jangan sampai musyrik kepada lading, supaya kita jangan berpegang kepada lading. Karena Allah oke, waktu lading bersentuh, tajamnya lading bersentuh dengan gulu ayam, Allah oke, pagat. Seandainya Allah kada oke, pang kada pagat kan? Ada kalau kisah yang orang bahari di kandangan, ada tuan guru landep lading sini tuh nyembelih sapi, ada mau pagat-pagat kan? So, najasin situ orang bertauhid. Jadi dasar Allah Ta'ala mengkada hendak kada oke ya kada paket nih, karena Allah Ta'ala bila hendak memakan sesuatu kada bahag hajat dengan tajamnya lading. Sidin balik kayak pulang yang tumpulnya tuh mencurat darahnya. Nah, orang bahari tauhidnya kuat, padahal ada orang hendak mentis sidin kada pagat, sidin balik yang tumpulnya. Bismillah ya sidin, aku menghadangi Allah tak pagat. Nah, ini orang yang mengerti qiyamuhu ta'ala binafsih. Ada kita ini dasar mulai awal sudah berhajat lawan tajamnya lading. Nah, ini kada mengerti qiyamuhu ta'ala binafsih ini. Jadi hendak menggayat gulu ayam, memerlukan Allah kah kita nih? Berhajat kepada Allah kah? Berhajat kepada lading kah? Mun sudah belajar Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, berhajat kita kepada Allah. Kenapa? Karena lading pun berhajat kepada Allah juga. Kita nih makhluk, lading makhluk, kosong-kosong tak? Yang ada titik hanya Allah, yang ada kisah hanya Allah. Maka kita hendak memagat gulu ayam, mahadang oke-nya Allah. Si lading itu pun mahadang oke-nya Allah. Mungkin itu kita berdiamnya cengangi gulu ayam tuh aja, pagat di kita, bungol narannya tadi. Maka tadi sudah disuruh jadi Allah mun hendak gantal-gantal pakai lading, ladingnya landap, nah disuruh. Inilah maksud lillahi ta'ala. Mungkin mengerti inilah maksud lillahi ta'ala. Bapahala pian menyembelih itu. Nah, lillahi ta'ala. Tapi mungkin menyembelih berharap pagatnya gulu lading ini berharapnya dengan tajamnya lading, itulah lillahi ta'ala naranya. Nah, ini qiyamuhu ta'ala binafsih. Contoh nampak benar Allah Ta'ala itu bila bagagawi kada bahajat dengan apa-apa tuh maksudnya lading, dan kada bahajat dengan siapa-siapa karena sidin mampu. Qiyamuhu binafsih mampu dengan sendirinya, kawa dengan sendirinya, baisi dengan sendirinya. Sebuting contoh lah, makan pulang kita supaya banyak bener nah, makan minum sama tuhnya hari-hari kita ini mau kada minum juga kan ya secara adat ya. Kalau minum pulang sama tuh waktu kita mengambil banyu membuat kacangkir hendak menuang kemuntung lillahi ta'ala, yang bujur kawalillahi ta'ala ini yang sudah pinandu Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Yang menghilangkan haus siapa? Allah. Maka kita wajiblah beretikat bahajat untuk hilang haus ini kepada Allah, kada kepada banyu. Nah, bahkan apa aja mau kayak itu aja, aduh saya banyu ditontom, disuruh tadi. Ya Allah, kamu haus ambil banyu, tuntom banyu, disuruh. Cuma hati ini karena sudah bertauhid lawan Allah, kada ada ta'aluk lawan banyu, kada bergantung lawan banyu. Karena banyu ini makhluk, bahajat juga lawan Allah. Kita ini makhluk bahajat juga dengan Allah. Cuma karena disuruh gawi ya, ambil banyu minum. Tapi apakah banyu yang kita minum ini merubah keyakinan kita? Kada. Haus pulang, minum pulang, hilang haus. Merubahkah keyakinan kita? Kada. Padahal berpuluh-puluh kali itu bila minum hilang haus, minum hilang haus, merubah lawan keyakinan kita. Keyakinan kita kada berubah. Bahwa yang mampu menghilangkan haus hanya Allah, karena yang bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih hanya Allah. Nah, apabila Allah maulah banyu, lalu kita beranggapan jar kita nih berarti Allah Ta'ala itu bila hendak menghilangkan haus
mahadangi banyu dulu dituang kamuntong hanyar hilang haus. Nah ini narannya masih syirik dengan Allah Ta'ala. Allah kada mahadangi banyu, cuma kita nah disuruh meminum banyu jar Allah Ta'ala, aku hendak menghilangkan haus waktunya. Nah tasarahku waktunya aja tasarahku, oke nya itu nah tasarahku oke. Mun ikam hendak kada minuman kada bahausan kawa malaikat contohnya kada bahausan kada minuman. Nah cuma aku jar Allah Ta'ala hendak ikam itu hilang haus ketika banyu mendarat di muntung ikam tagok. Nah di situ aku hendak melihatkan lawan ikam tuh, nah wayah di situ aku menghilangkan haus, wayah banyu ikam tagok. Nah wayah itu tuh itu kehendakku, nah kehendakku, bukan berarti aku berhajat lawan banyu hanyar kawa menghilangkan haus ikam, bukan berarti aku berhajat lawan lading hanyar kawa memagat gulu ayam, bukan aku berarti berhajat lawan tukang urut hanyar kawa menghilangkan tasalihu ikam. Nah maka paham orang bertauhid nih, tasalihu ka tukang urut disuruh Allah. Nah yang tasalah nang kayak ini pian, ini pengikut iblis narannya tasalihu badiamai di rumah. Ulun ya Allah Ta'ala yakin pian kiamuhu ta'ala binamsih, pian sugih, pian kawa dengan sendirinya, mampu dengan sendirinya, beisi dengan sendirinya, kada bahajat dengan siapa-siapa. Ulun tasalihu, pian yang mendatangkan tasalihu, pian yang menghilangkan tasalihu. Aduh sah ulun datang ke tukang urut, pian yang bujur-bujur sanggup tukang urut kada banyak kosong juga, ulun kosong tukang urut kosong, badiamai di rumah. Nah di mana salahnya? Pintangan kada maasi salahnya, ada maasi lawan Tuhan. Arti maasi ini nih ya fikih nih, babnya fikih maasi kada mau bersyariat tuh berarti kada maasi naranya Allah Ta'ala. Keyakinannya tuh bujur, marifat orang ini sudah Allah Ta'ala bujur sudah, pintangan kada menjalani syariat di situ berdosanya. Ya Allah Ta'ala lihat kan di situ sandang situ arunoh bila berjalan aduh ya nah sandang situ. Nah, keyakinan ikam itu bujur, tapi ikam benarnya model kayak orang bahasa ini reinkarnasi iblis tuh makrifat benar dengan Allah Ta'ala, tapi kada hakun menghormat kepada Nabi Adam, menghormat Nabi Adam suruhan Allah. Ujar iblis Nabi Adam itu kosong, ulun kosong, sama-sama berhajat lawan pian, harusnya pian yang dihormat. Kadosa ulun menghormat Nabi Adam, kadosa kita memakai lading, kadosa kita minum banyu, bujur keyakinannya, tapi pintangan kada maasinya itu tak salah. Jadi Allah Ta'ala bujur ya keyakinan kami itu, kada minum banyu, kada berpegang lawan banyu, kada berpegang lawan nasi, itu sudah bujur. Tapi ini lain pandir nah, jadi Allah Ta'ala lain pandir. Kada berpegang ikam dengan nasi bujur, kada menghormat dengan Nabi Adam bujur, kada berpegang hati dengan banyu bujur, kada ta'alluq hati dengan lading bujur. Tapi ini lain pandir gunakan lading. Nah pakai banyu, minum banyu, hormati Nabi Adam, ini lain pandirannya. Bila ikam maasi itu narannya hambaku. Nah iblis kada maasi. Nah ini nih, jadi hati-hati juga orang bertauhid pian, tauhid bujur tapi kada maasi lawan Tuhan tak salah juga. Yakin yang sanggup, yang kawa memasukkan kita ke dalam surga hanya Allah. Lain sembahyang 5 waktu, lain amal ibadah kita, lain ilmu kita, lain usaha dan ikhtiar kita. Kenapa? Karena amal ibadah ini kosong juga. Ada kisah juga dalam ilmu tauhid. Maka yang bujur-bujur berjasa dalam ilmu tauhid hanya satu, yaitu Allah. Yang bujur-bujur berjasa lawan kita hanya Allah. Kenapa yang berbujur-bujur berjasa hanya Allah? Karena yang berisi sifat qiyamuhu ta'ala binafsih hanya Allah. Lain dari Allah kadada berisi sifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Lain dari Allah kadada yang bersifat bujur-bujur sugih itu kadada. Yang bujur-bujur kawan itu kadada.
bujur-bujur mampu kadada, bujur-bujur baisi kadada. Mampukah amal ibadah kita memasukkan ke dalam surga? Kada mampu, karena kada bersifat kiamuhu. Nah, maka yang bujur-bujur berjasa lawan kita hanya Allah, lain kedua ibu bapak, lain guru, lain kawan, lain tetangga. Ini etikat narnya. Nah sekarang pandir bahasa aja Allah Ta'ala. Maulah abah mama siapa? Aku. Coba jawab aja Allah Ta'ala. Siapa yang maulah abah mama ikam? Pian Tuhanai. Siapa yang maulah banyu? Pian Tuhanai. Yang orang kada mau minum banyu nih, kada mau berbakti lawan kuitan, kada mau menghormati baguruan. Nah, siapa yang maulah guru ikam? Pian Tuhanai. Siapa yang maulah nasi? Pian Tuhanai. Nah, hargai ulahanku. Nah, ini hargai ulahanku. Ikam menghormat kepada kedua orang tua, hakikatnya menghormati aku, karena kedua orang tuamu itu karyaku. Ikam memuji orang tua ikam, hakikatnya memuji aku juga, karena itu karyaku. Lalu orang ahli bertauhid ini karena tak salah paham yang sebuku tadi teh. Nah, sebuku lawan kuitan kada menghormat lagi, pian bahaya maai kada berjasa ulun, yang berjasa tu Allah anjar. Ini tapi mau aja makan di guru bahari, orang kada usah makan muka itu. Banyu kada berjasa, lading kada berjasa aja. Emang kita berdiam jadi di rumah kada usah berjalan. Batis tu nah sambat kada berjasa juga, kada usah berjalan. Mata sambat kada berjasa juga, kada usah lihat. Ini mau aja lihat, berarti menggunakan jasa mata. Mau aja berjalan menggunakan jasa batis. Allah membuat kita melihat tanpa mata, sanggup. Allah menjadikan kita berjalan tanpa batis, sanggup. Tapi Allah meulahkan batis, meulahkan mata. Nah, hargai karyaku jar Allah Ta'ala. Lalu dipakai karya Allah Ta'ala ini, dipakai karya Allah Ta'ala, tapi keyakinan sudah murni. Walaupun kita memakai sekali berhasil, memakai banyu nih berhasil hilang haus, karena pakai pulang banyu minum hilang haus pulang, pakai minum pulang hilang haus pulang, beribu kali kita minum, beribu kali hilang haus. Ada merubah etikat kita bahwa yang menghilangkan haus hanya Allah. Banyu berhajat kepada Allah, kita berhajat kepada Allah. Tapi banyu tetap diminum dengan segala ta'zim, kita minum banyu. Kenapa kita banyu ini kita hormati? Witan kita hormati, guru kita hormati, karyanya Allah. Kita cela, Allah yang sarik. Banyu kada kabar bapak bang, nasi kada kabar bapak, witan kada kabar bapak, tunggu jar Allah Ta'ala. Guru kada kabar bapak juga, tapi Allah Ta'ala kawa bapak apa, tunggu aja. Nah, contoh ada sangat ngalih nah. Contoh kita ulang dari juga acil nonor bawalah limping. Dia acil nonor, kita bilang acil nonor, nah aku malah limping nah, makani pang. Saya ikut ngambil, asal udah hantu aja. Ucap hadapan acil nonor, sehari acil nonor. Yang saya ikut, aku kuliah makan, pada nyaman juga. Nah, tak singgung acil nonor. Kenapa tak singgung? Limping ini karya acil nonor. Mahina limping, mahina akan acil nonor. Sama kita nih tadi teh sama. Jadi kita kudu pakai lading kan, makhluk juga lading tuh. Mahina akan Allah hakikatnya tuh. Kalau saya pakai banyu kan minum, makhluk juga kosong juga nilainya, mahina akan Allah hakikatnya. Apa ada kuitan itu sebab baktigin, mahina akan Allah. Walaupun kuitan itu sabab, dalam ilmu tauhid disebut sabab, banyu disebut sabab, nasi disebut sabab, lading disebut sabab, batis disebut sabab. Sabab apa batis? Sabab kau berjalan. Mata sabab kau melihat. Seluruh sabab itu la tu'assir, kada memberi bekas. Kenapa? Karena kadada di situ bersifat qiyamuhu binafsih. Kada bujur-bujur sugih, kada bujur-bujur kawa, kada bujur-bujur mampu. Yang bujur-bujur kawa dan mampu dan baisi Allah.
Tapi ujar Allah Ta'ala yang kada mampu ini nah ulahanku, ulahanku, aku mau ulah karena aku kasih, maka ulahanku ini disebut rahmat narannya. Dan ikam tabukti berulang-ulang bila minum hilang haus, bila makan kenyang ya kelak, bila benaung taduh nyaman sejuk, berulang-ulang tabukti ulahanku ini menyamani ikam, maka sebutlah seluruh sebab itu kebaikan aku. Banyu kebaikanku jar Allah, lading kebaikanku, nasi kebaikanku, batis ikam kebaikanku, mata ikam kebaikanku, telinga ikam kebaikanku. Tapi sudah mengerti kita yang bujur-bujur bersifat qiyamuhu ta'ala binafsi Allah. Di mana kita tahu Allah sanggup menghilangkan haus? Di mana? Ketika kita minum banyu. Nah, di mana kita tahu Allah bisa menghilangkan kenyang? Ketika kita makan nasi. Berjasa kada nasi nih? Ada juga jasanya sekalinya. Diulahkan Allah Ta'ala seperti berjasa. Di mana kita tahu bahwa Allah Ta'ala sanggup memutus gulu ayam ketika lading yang tajam kita gayatakan di situ ketahuan. Berjasa sekalinya. Budil kaya diulahkan jasa di situ. Ya Allah Ta'ala ikan bila kada pakai lading, kada kun aku memanggat. Modelnya nangka kaya Allah Ta'ala menghadangi lading dulu ada modelnya itu nah. Ayo Allah menghilangkan haus, modelnya kayak menghadangi banyu dulu modelnya. Artinya apa? Artinya Allah pun menghargai dengan karyanya. Kenapa kita kada menghargai dengan karyanya? Nah, dipakai tapi hati kita memandang bahwa seluruh sebab itu satu kisah yang ada di sebab itu nah satu kisah aja, kisah Allah kawa, kisah Allah berisi. Nah itu aja. Ini maksud qiyamuhu ta'ala binafsih. Ambil lading cing pagat, kisah siapa? Kisah Allah kawa, tapi kisahnya kelihatan di lading yang digantal tadi. Ambil banyu minum, hilang haus, kisah Allah kawa menghilangkan haus, kelihatannya di banyu yang diminum tadi. Nah ini maksud qiyamuhu ta'ala binafsih. Dalilnya Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, firman Allah Ta'ala innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Ini dalilnya nih, Allah Ta'ala itu sugih, artinya bahwa Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Arti kaya itu kada bahajat, arti kaya itu kada bahajat. Nah dalilnya innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Maka sambungannya lah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Ini mau dibaca mulai awal qiyamuhu sampai adanya tuh handap aja bang pian, ada panjang, yang panjang pander nih uluna marahnya ranyau yang panjang pada handap aja nih. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Menyatakan hajatnya dan fakirnya. Nah, menyatakan ini gawian hati sebenarnya. Cuma bisa mengeluar berbentuk doa. Cuma gawian hati dulu. Yang dinyatakan bahwa inya itu bahajat lawan Allah. Yang dinyatakan bahwa ini tuh fakir kepada Allah, atau gawian hati dulu hanyar kena berbentuk doa. Misal arti fakir nintulah kepada Allah, misal kayak lampu tuh nah, lampu itu ada di kamar
hendak menyalakan si lampu tadi lawan dirinya seorang kada kawa ya, kalau ada di kamar, tapi sudah sampai waktunya sanja sudah hendak menyalakan dirinya seorang kada kawa bakuriak si lampu nih, ampun rumah aja. Ampun rumahnya duduk di pelatar, nyalakan aku. Nah ini doa ini ngarannya, nyalakan aku, tapi doanya bakuriak mana pindahnya, nyalakan aku. Nah, ampun rumah ke dalam katiknya menyala. Nah, berarti pertanyaannya, kawakah lampu tadi menyalakan dirinya sendiri? Kada kawa, tapi mahadangi ampun rumah mengatik. Nah, kada kawanya si lampu menyalakan dirinya dan mahadangi ampun rumah mengatik, inilah yang disebut fakir ilallah. Fakir ilallah, fakir. Maka orang fakir ini mahadangi Allah, hanya kawa orang fakir ini nah mahadangi Allah. Sama nah kayak lampu tadi mahadangi ampun rumah banyala. Nah kayak kita nih bagarak tuh ya banyala narannya, badiam ya pajah lampu mahadangi ampun rumah. Belajar ampun rumah munyak nih asa kepanasan pajahinya yang tadi diam kita tuh. Pajahinya pinolantih bener Josidin. Nah yang bertajak yang bendera tuh di halaman katik sidin terserah pun rumah rumah pun orang seorang berdiam di situ terserah ya Allah. Makanya muka batu jangan bapak-bapak ada terus lampu menyala, jangan pangulir aja kita, ada terus garak mun pina duduk cungkung nang kaya lampu pajah lakas mati biasanya pintu lah dibawa bergerak hendak melihat orang yang mengatik itu nah bawa bergerak, bawa sembahyang, bawa mengatik tasbih. Nah itu tuh baca salawat, apalagi umur 60 ke atas sudah, umur 60 ke atas tuh pian menunggu detik-detik aja lagi nggih, detik-detik proklamasi ada pengeluh menakutani lah. Nah ada lagi yang dihadangi tasbih jadi tangan, aku masih sehat ya, seminggu sekali check up ya, aman aja ubat ada terus. Nah ini orang ada bertauhid nih, sehat datang dari Allah, kada datang dari ubat. Sehat datang dari Allah, kada datang dari dokter. Kita berobat ke dokter disuruh Allah. Nah apabila kita berobat ke dokter karena kita hendak sembuh, karena kita berharap dengan dokter, berharap dengan obat, buktinya bila kada ada dokter, kada ada obat, rasa mati sudah, mati juga aku nih ya, mati juga aku nih ya. Nah berarti berharap narannya. Nah maka waktu orang yang keadaan kayak ini bilanya ke dokter, bila minum obat kada berpahala, karena ta'alluq hatinya ke obat, kada ke Allah Ta'ala. Maka ngalih pian nih ta'alluq Allah, hati bergantung na Allah tuh ngalih mun kada belajar qiyamuh lina ngalih, kada pernah belajar Allah bersifat qiyamuh, hatinya bergantung ke obat. Kada datang kok bergantung ke obat ya, obat di situ aku di sini kan bergantung-gantung ya. Tapi bila obat kada ada, hati rasa putus asa sama tuh, rasa putus asa sama nang kayak kita bergantung lawan obat. Nah makanya apabila kita berobat lah, ini kita berobat nah supaya kita menangkal nafsu, supaya hati kita jangan sampai ada bergantung lawan obat, hati kita jangan bergantung lawan dokter. Nah caranya, aku berobat yang kuharap adalah kebaikan Allah. Nah itu aku berobat yang kuharap kebaikan Allah. Amun aku berobat hendak sembuh masih tak salah pian, masih tak salah, masih berbahaya. Aku berobat ini mengharap kebaikan Allah. Kenapa kebaikan Allah itu diharap? Karena hanya sidin yang bisa menyembuhkan. Nah, mengharap kebaikan Allah ya. Berobat lalu kada sembuh itulah kebaikan Allah. Nah, itu. Karena bila kita mengharap kebaikan Allah, kabul. Apalagi kita berkeyakinan hanya Allah yang bisa menyembuhkan, hanya Allah yang bisa menghilangkan.
Lalu kita berobat mengharap semata-mata kebaikan Allah, rahmat Allah. Kada sembuh-sembuh itu rahmat darahnya. Coba kita mulai dari rumah, nah hendak berobat, hendak sembuh, sampai ke situ kada sembuh, maka banyak keluar duit, sarik tolong dokter nih pian, obat napa ini aja, dokter mungkin muahnya kayak hantu aja, belum bermamai itu, gara-gara salah siapa? Salah seorang, kada bertauhid, hati bergantung kepada dokter. Ini nah ujar sidin adabnya, kita nyatakan bahwa hajat kita, fakir kita kepada Allah. Arti menyatakan itu menghadangi Allah Ta'ala. Orang fakir bang, cuma naran Allah Ta'ala baikan pian. Padahal kita disuruh meminta, bila hendak apa-apa suruh meminta dulu. Hendak berdiri suruh meminta dulu, ya Allah hendak berdiri. Oke ya Allah, hanya kau berdiri. Harusnya kayak itu. Tapi naran Allah Ta'ala baikan, belum bocep hendak meminta berdiri, hanya tergedetik hendak berdiri, tentang kau aja berdiri. Aja pian. Hendak bakadip, kadada kita kepada ya Allah kadip makan mata ulun, langsung kau bakadip. Hendak belambai, langsung kau belambai. Hendak baucap, langsung kau baucap. Padahal harusnya meminta dulu, menghadangi Allah dulu, oke. Tapi karena Allah baikan, model langkah kaya otomatis, model langkah kaya kita. Nah inilah yang disebut hukum adat. Bila digawi terjadi, bila tegawi terjadi, nangka kaya Allah ada terlibat, ini hukum adat narannya. Bila ditetakakan pagat, bila ditetakakan pagat, ini hukum adat. Padahal bila hendak menetakakan, mahadang Allah adalah sebenarnya. Tapi karena bila digawi terjadi, jadilah hukum adat. Kenapa terjadi hukum adat? Itulah narannya kebaikan Allah yang sempurna, rahmat Allah yang luas. Rahmat Allah ini luas benar. Kada pernah kita meminta hendak berdiri, tegeritik aja sudah langsung kau berdiri. Padahal adabnya dalam ilmu tauhid menghadangi Allah dulu. Aja pian. Nah tapi orang bertauhid mengerti langsung melihat. Jadi kita baiknya sidin. Nah langsung memuji pian, kau berdiri. Nah orang bertauhid karena kada sempat berdoa langsung baiknya pian. Nah baiknya pian ya belangkah, baiknya pian. Nah, kau belangkah mau pian deh ya. Ini orang bertauhid langsung memuji. Kenapa? Karena si orang bertauhid paham hendak berdoa meminta kada sampat langsung Allah kabulkan. Lalu baiknya pian, baiknya pian. Nah tapi jangan terlalu nyaring, baiknya pian dan paham nih lah. Berapa biji sudah kita nih? Hanya 5 biji kah? Sudah rasa parak dengan Allah Ta'ala ya, rasa lihatan, rasa di mata-mata Allah Ta'ala. Nah itu tuh, itulah maksud menyatakan hajat dan fakir kepada Allah, tapi kita kada sampat. Saking baikannya Allah, maka yang ada hanya memuji. Baiknya pian, kau bahinak baiknya pian, kau bakadip mata baiknya pian, kau barabah baiknya pian. Ini zikir nih ketika pengembang. Amun ka bahasa Arab yang la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah itu bahasa Arabnya aja. Ini mudah-mudahan kita walaupun cukup sampai di sini tapi masuk ke paparutan. Nah ya kalau insya Allah kita sambung pulang subuh besok lah.